Kime ne sordu abi ya? Nail Doğan. He, Yasin'in Lütfü babası. Doğan'a. Lütfü Doğan'a. Emmoğlu dedi, kimin kulusun dedi. Allah'ın kuluyum dedi. Kimin ümmetisin dedi. Peygamberin ümmetiyim dedi. Kimin milletisin dedi. Lan Emmoğlu işte Veysel'e sordu dedi. O soruyu bilemedi tabii. Sıkıştı. Veysel dedi ki, Veysel bilir. Ben ne bileyim, ben bilmiyorum dedi. Lan Emmoğlu dedi, Veysel bilmiyor, ben ne bileyim de bana soruyor bu soruları. İyi kurtulmuş. Lan abi. Aman. Vardım da göremedim ha en son. Veysel Bir de şurada polis fakültedeydi ya.